Ассаламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңалық па, студияда Жұпкалған Руслан. Озған күлледе республикамыздың ішінде болған ең мағыналы жаңалық па үшін қысқа айтып білдіреміз. РСН жазушыларын союзының члені белгілі жамағат политика құлықшы Фахмулы Пайет Ақбайлы Назрет жашаудан кетті. Қарачай районының жаңы Теберді елінде су болмай адамлар бегіншіледілі. Көп заманы коронавирус ауру 16-ын жабылып тұрған белгілі турист база Медовый водопады ешіклерін кең ашқанды. Қарачай шахарда ауруған сәбилеге жораланған сәби реабилитацион аралық ашылыпты. Эфиребизни бушу хабарла башлайбыз. Карачайны белгилүү уланы жамагат политика колдокчу поэт Акбайлы Назрет жашаудан кетти. Анар базына жыйылып, адамла көп жыйылып, адам бушу эткерлерин билдире кайгы сөз бердили. Мындан ары Калкештан Узумрат хабар айтады. Халкыбызны белгилүү уланы политика жамагат колдокчу алим, 20 китабынын автору, көп белгилүү жырланы жазган Акбайлы Алины жашы Азрет жашаудан кетти. Чармашылық ішіні бет жарықлы бардырғаны бұла бірге ол, көп ұлық-ұлықлада ішінде сый таба ішілегенді. 1993 жыл ол бірінші болып, Қырал Думаға депутатқа сайланған тірі әмда болуму жашы бізді. Бүгін бізді ішіміздің керті белгілі, деммегілі оңла да біз кетіп барады ол дүниясына. Ол дүниясына. Аллах жол берсін. Еге ашқа демеді, керті демеді, сүйімі бұғана демеді. Сіге ауруын болсын деп айтқан болмаз өмір дүниясында. Жарық адам, мен мұны сәбиліктен танема. 15-16 жыл болған сағатта бізіне районда Комсомолын организацияның бірінші адамы болып келгенетті. Бізде районда ансамбльда жоқ, шықта жоқ, бұлай қарусыз район. Сонра келгенінде жаш төліні жиіп, тепсеу ансамбль құрап, біздің тепсерге үретіп, қайда мүсімізге киімлі алдырып, қарачай киім, қарачай чепкен, бөрк, аяқ киім, күрешіп дүреді біздімілі. Милеттің сүйгені белгілі еді, жан бері еді милет үшін. Ол бірінші сөз өпіні депутаты болған еді. Милет бірден аңа чөп атып, бек ашық адам, оғырлы адам, милеттің сүйген адам, жерін сүйген адам, ата жұртың сүйген адам арабыздан кетті, Аллах жандетлетсін. Туған жұртын бек сүйген Азрет қар бір чығармачылық ішіні үсібілі әліне, жеріне, сүймеклігін көргізгелей жашағанды. Қолымнан келсе сылап өтерім, қар су ташыңы, қар терегіңі, көзлерім көрмей, тілсіз қалсан да атыңы айтырма қарачай сені. Бүгін үтеу Ақбай тұқымға, әмді республикамызға, Бегачы ауыр қапар келгенді. Бүгін біздің арабыздан керті дүнияға кетіп барады. Ақбайланы, Азрет, Алини жашы. Теу жашауын халқына, республикасына керті әрі құлылық өтіп, таза құлылық өтіп, жашауын алай өттіргенді. Аны тұсында талай кітабы айтылып тұрған поэті біз, жазушы біз, Общественно-политический деятель болып, бек ұлы ұз қойғанды, ұлы үлішін бергенді, милетіміздің айнытыр жанында біз Назретіміз. Қарачай Черкес Республиканың белгілі жұртшылары Азретінің азмуларына мақам салып, жұрлайдыла. Аланы ішінде бали терекчік, Қарачай десем, салам жашынаған жеріме, айлы кечелі, ақырғы чапырақ, дағыда башқа жұрла, адамлана ұзларында айланадыла. Айданда көрдім жолымда сені Барамын тарыта қоймайды мені Көзіле көзілеге жарып бөгелі Жүрегімесін саға елдені Қарашайыны мақтаулы ұланы, республикаға сый келтірген Фахмулы жашы, Ақбайланы Алины жашы Азретінің жашау жолу өсіп келген жаш төлігі үлгіді. Ол бүгін арабыздан кетсе да, аны халқы үшін еткен ашқы ішлері жамағатыны әсінде сақланықты. Халкешлені Зумрат Липшоқланы Алихан Босталлан Али жаңылықла.
Карачай районы жаңы тебирде элинде су болмай адамла бегинжиледиле. Элчилердин жарсуларына каллай оно өтиледи. Анын үстүнөн Халкечтан Ахмат хабар айтады. Har bir Karaçay eldeşe Tebirdi'de de elçile cirçilik malçılıkla küreş edile. Köp türlü köket bittir edile. Bütün dablayda kobustanı salıvuğa ulu es böl edile. Andan iyi bitimde aladıla. Soğuk olmağının problemi elçileden de kele. Başkalarına söz anlatılmaz elçilege. Başkana kuyma. Kobusta salasa, hemen de su yiyip durasa. Sistema nakapitilni. Ну... Не көп сөйлешсең де, чыттандан элчилеге анаңлата алмайса. Сен башкаңа куйсаң, сен түбүректе жашап. Сенин башыңда адамга уже суу чыкмайт вообще. Сен башкаңа айып турсаң сууну. Ол первый момент. Второй момент, биздин суубуз аз да, бир кесек кара суудан келет. Системабыз андан да. Ол кесек кара суу савелге жетерче, не экономнийрек, кесек неметрге керек элчиле. Саша терге керек. Но су азды, это факт. Башка вариант жокту. Бизде прорыв жок, су кеткен жокту. Биздин трубабыз жаңгыды. 90% водопроводной сети новый Тебирде жаппа жаңгыды. Жыл болмаган. Водопроводной сетке жаңгыды. Прорывыбыз жугубуз жокту. Биздин суубуз просто азды. Расход, суну расходу превышать этот подачаны. Чегеттен кара суудан келген сууну уман үчүн да ал проблема. Ал проблеманы решет керек. Мен билип куруу кобандан качат этерге керек. Водокачка баш иштерге керек. Общий системага кошарча. Башка вариант мен билмейм. Суу кетип биз тут прорывлени жамамай, карамай турмайбыз. Бизде суу кеткен бир жер жокту. Элде бизде просто суу жетмейди ма бөлге. Потому что азды. Кош чегетте башка кара суула жокла. Кошарча, сууну көбөтөрчү. Плайда бир кабым адамга суу жетеди, көбүсүнө ал жетмегени амалтын башкаларын суугара алмайдыла. Жашообуз бегеман кыйынды. Суу жок дордуду. Булай анда мында бир тамчы, бир нежида, ненетте жок, неңеде жок, бир кесекке бир зат келди, ар бир токтоду. Кайда сап көрсө, кайда тапсак тифляк алабыз. Канистрде барабыз да алабыз. Суну тарттырганды советибиз да неметип район кайдан турба алып келдиле, жаңы турба алып представить эттиле. Андан суу алдык. Дагы да бир источник коштула, жетмейт суу. Кобустуга салалы кайдан бул. Ары кетет суу, жетмейт бизге бул суу. Источник. А самотёкла келдин, неме кулакладан источникти бул. Кесчек келдин источник. Муну кача этмейли, баш этмейли. Самотёкла мамынын башынан келдин суу. Огород салганды. Поливать детьми, не медетьми, калите. Ну, проблема стала и жилба. Моя личная дека завод прибрубля с кишкен, да улашкан. Ну, толк болмайс. А сабылтыр районда не медом, а жаңы труба уштырып чыктыла, не мед чыктыла, дагы да бир источник коштула. Адамла айтканга көрө, суу быргылабла өргерек жашаганларга бара алмайды. Аны амалтын ала суусуз каладыла. Сууга бир тама минчебебиз. Кечен арасында 11 сағатта, 12 сағатта тұрып, набирать етебіз, сучық алабыз. Ал алған затыбызға, аңы үсіне, не ескі жуар, машиналарыбыз, стиральный машиналарыбыз бұзылырға аз қалады. Келет деп атабыз, жоқ, стиральныйде не ескі жуалмайбыз, не неметелмейбіз. А суға да милет бір-бірін қарғап, бір-бірін неметіп тұрған болмаса, Мабай чыгып неме эткен жокту бир адам. Башка незет неме тирк биз мабы сууду кыйылдыгыбыз. Суу быргылабла иги барар үчүн жаңы суу берген оборудование керекти. Водоканалыбызга затка обращаться эткенбиз. Водоканал ЖКХ, Минстройга башка обращаться этерге керекти деген. Анда проблема алайт. Программа болмаса, ол мен аңлаганга көрө ала ишленип калмайды. Калайса бир программага түшөргө керексе, сен ол водокачка ишленирче, например. Менге аңлатканларына көрө лай болгон. Максимально не район бары да бегулу помощь оказывать этиле. Менге мабы турба проводно уштурган заманда бегулу помощь оказывать этиле. Район да не да. Но водокачканы ишлерге псат так ишини күчү жокту. Суу быргыла былтыр жаңыдан тартылгандыла. Аны себепли суу ийги барар үчүн башка лагымла этерге керекледи.
Халкешлина Ахмат Бустанланы Али, жаңылықла. Көп тұрмай Қарачай шахарда ұрған сәбилеге дорога юда брады преабилитацион аралық ачылықты. Аңа қалай қазырланғаларының үсіннен Халкешлина Зумрат қапар айтады. Қарачай шахарда саби реабилитацион аралықны ачарға қазырланадылы. Бұ саби учреждение Чомаланы Владимирны қызы Мадинаны башламчылығы бұла құрала тұрады. Аны башмұраты сақат емді ауруған сабилеге болушылуға түуді. Саулықлы сабиледі көп білі бізіне республикада алай болса да ауруған сабичікледі аз түлділі. Екіншісі кесім көргеме озатны кесімде алай сабичік барды жашчық. О себептен тұрып-тұрып талай жылдан ақылыма келді да. Ачарға бұлай центрны изледім кесім. Қалай түрлі да ауырған сабичіклеге енді оғай деп неметіріміз жоқты. Қайсы бір сабиге де болушырға мадар етерге күрешірік біз. Қар түрлі районнан да келгенге оғай деріп түлбіз сабилеге. Қар біріне де бір себеп болыр деп мадар дығалас деп келелі де. Біз де ол себептен алаға болушырға қаруыбыздан келгенге етерге күрешірік біз. Бұл реабилитацион аралыққа ауырған сабилеге көп түрлі болушылуға тер мұраты барды. Бұлайда невролог, массаж, психолог, физкультура кабинетлі болуқтылы. Алада сынамлы ұстала ішлеріктілі. Массаж болуқты, лечебная физкультура болуқты, психолог, социальный педагог болуқты, логопед, сенсорная комната. Анытышында да педиатр, невролог, окулист қарарықтыла сабилеге. Ну и мадарға көре қалған специалистлерін де келтір алғанымызды келтірлік біз. Сабиле әрекмесше біртті көп затыбыз барды бізіне. Музыкальный занятияла болуқтыла сабиле біла. Трудотерапия болуқты. Қолчықлары біла ішлерче, неметірче сабиле бізде. Қайдам құр сабиле біла да қалмай, даже ата-анала біла да күрешірік біз. Оне десең де алай ата-ана бір кесекчік жүреклері де мұдақ. Аланы да көллерін көтіруге күрешірік біз. Болышқала да бардыла, волонтерла ма сабиле чин бірінші алан айтырым келеді. Город Карачаевский территория милосердия деп барды. Келіп, бек кечкедері болышып, менге көп күллені ішлеп тұрдыламында ма сабиле. Аннан сора Темрезов Хасан деп барды депутатыбыз городской округны. Сау болсын, ол да болышты. Сабина Ачакова. Ол да вот тренажер сақлап тұрабыз, аны ачқасын төлеп, аны алдырыша әтті. Сенатарыбыз Салпагарланы Ахмат, ма бұл гросс тренажерну алып берді бізге. Сора депутат парламента и заместитель Единой Россияны барды, Карданова Фатима деп. Ол да бұрттайгі болушады. Сертификатны алдық, аны бізге өзделені марат, чемпион Мира, меценат, керті жаш, вручать етті, кесіні рекордын. Бұ ашқылықны жолу бұла деген реабилитацион аралыққа Қарачай район бұла шахардан сонра да республиканы жер-жерінден сабиле келіп, саулықларына қаратырға болуқтылы. Бұ күлледе Мадина аралықны ачар иннет біле көп үш етіп, хазырланады. Көп тұрмай бұ ашқы мекем ешіклерін ачарықты. Халкечлене Зумрат Бердиланы Расул Қарачай шахардан жаңылықлы. Бағалы қараушылар, енді ол сіздің хауа болымын үстінен беруге қарарға шақырамыз. Қачқы күлі жуықлашып келселе де, жайны жылы хауасы алқын кесін білдіреді. Қарашай Черкес Республикада орта тергеу біле күндіз 26-29 градус жылылық сақланады. Кечелі салқындыла 14-16 градус қадері боладыла. Тау райолладай сілік сыңғанды. Күндіз 20-22 градус жылылық болады. Алая тау өзілледі кечелі 9-12 градус қадері суық болғандыла. Черкес шахарда тамла 27-32 градус ісілік болықты. Ингерінде ол 15-17 градус қадері түшіп салқынға иланнықты. МЧС-ны қолықчылары таулаға солырға барғаланы сақлыққа чақырадыла. Мы
рады пригласить детей и их родителей в новый детский развлекательный центр, расположенный в ауле Сарытюз. Отметить детский день рождения, отдохнуть в семейном кругу, провести мероприятия для дошкольных и школьных групп. Все это предлагает вам наш детский развлекательный центр. Ждем вас в ауле Сарытюз, рядом с Ковровой империей Венера. Звоните плюс 7 928 390 43 49. Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Плем-репродуктор «Зеленчукский». Телефон 8, код 87 878 5 45 70 и 8 925 711 98 90. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет. Кострома с 26 по 29 августа. 7-й Всероссийский фестиваль телерадиопрограмм «Человек и вера». Медиафорум о культурных ценностях и духовных традициях России. Приглашаем к участию журналистов телерадиокомпаний. Подробности на сайте gtrk-kostroma.ru. Карачай шаһарында 5-нче номерлі школ жаңы оқу жылға толық қазылықта төбейді. Анысынден толырақ бізіне ендігі сүреті біздіге қарағыз. 5-нче номерлі школға барған жаяу жолчықыны тап жараштырғандылы. Школын төгерегіне жаңы плиткала төшегенділі. Аны қатында үйлені арбазына жаңы асфальт салғандылы. Айбат түрсін алған орамда кімді сүйіп жүрірче болғанды. Национальный проект «Жилье и городская среда» деп бар. Вот ол проектке көрі бізде бұнда шахарда программа құрғанбыз. Современная городская среда на территории Карачаевского городского округа. Вот ол программаға қошқанбыз бұл жеріне. И 20-ші жылға қошқан, 18-ші жылында еткенбіз ол программаны 20-ші жылға қошылайын. Бұл қайым көп түрлі адамладан обращенияда болған ет. И быйыл май айда ішлеп башлағанбыз, бүгін күнге ішлені бошағанбыз. Жаңыз қалғаны ендігі жылда Аллах айтты уже кәсібізіні муниципалитетіні қаруы ба, көкка ханслазат салып әлі өтеріп біз. Вот, не ішлетіп келді десегіз, тротуарланы плитка еткенбіз, көккала саламбыз, терекле, қаманда жәшіл тұрған терекле, скамейкала, мусар жиярға орын ала, сабиле байланған болат, қарт айланған болат, свет саламыз. Маломобильный групп населения деп болады. Талаға да машиналап азатпа келсәлі әрі түшіп, қайда мағылмай сүрінбей барыша деп машиналарын салаушы орын өткенбіз. Ендігі жылға ма бұл аллеяны ары башына Арженкизевский орамға дәрі салырға мұратыбыз барды. Бүгін күнде Аллай дизайн зәт етіп үші неме адамла ба договор өткенбіз. И неме ішлеріне те тұрады сатты Аллай. Тапа сиомкасын қайдам дизайн проектін затыны үсі ба күреші тұрабыз. Школдан ұзақ болмай, Алайда жашаған сабиле ойнарча спорт майданчықта жараштырғандыла. Эмиги сюа неді десең, қараңғы заманда адамла жүнчумай жүрірча жарық лампалада салғандыла. Жеріні ұзылығы мен алияға деп бөлінген жеріні ұзылығы 430 метрді. Сора квадратла ба қарасақ 10480 квадратный метр болады. Сора аны үсіне бұл әткен сағатта бұл ғадері әтмеген егалай сағатта. Бұ заманға көрі неме требаниялар бар, гостылар бар. Детски ол сабилі ойыншақ немелен түплерінде резиновый основаниясы, то есть
Аям саби жығылғаны болса, башы болса, заран алмасча деп алай еткенбіз бұйыл. Аннан сұра ары башырағында да арасына былай гокка салып, жүнеме дадат да салып, ұлы неме терге күрешкенбіз, ару. Былай қараңы еді. Орам свет бар еді, аям ол жарыта еді, ол жарытқан жетмейді, былай жолдан ұзағырақты. И кече қайдам адамла айланырға чыққан сағатларында жарық болырча, мабу лампаланда салғанбыз. Салған сағатта проекте бірер лампасы болған сталбалы елде да, подрядчикта айтып, бізді келішіп, сонра игрекле салайық деп екшер лампасы болған саламыз. Енді бүгін күнде жарық болған, даламат болған. Жашағалла да бұ төгеректі да келген қонақла да, мақтаула да саладыла, мақтау салмағанда бардын. Түзге түздерге керек. Кімі жаратат, көбісі жаратат, жаратмағанда шығады ішінде. Шахарланы жараштыру бұла байламлы қырал программа бұлай тілген бұй ішіле мұндан арыда бардырылықтылы. Халкечілені Зумрат Бердилан Расул, жаңылықлы. Коронавирус ауруы Алматы Республиканы көп түріз жерлері емді базалары жабылып тұрған еділі. Эндуа ауру сыңаны бұла алады ачылып, келген қонақла құчақларын жаядылы. Алай солу базаларының бірі Бал Чучқырла деген сейерлік жерден Халкечлан Зумратының сюжетіне қарағыз. Етче қарашайда орналған Бал Чучқырла атлы солу базаны аты бүтеу дүнияға да белгеледі. Ол ару табиғаты, кирсіз хавасы бұла келген қонаққа кесін сүйдіреді. Бері республика бұла қалмай, аны тұшыннан да көп туристле келеділе. Бір кере келіп, бұлайыны таурықлы жерін көрген адам, екінші да қайтмай қалмайды. Сейірлік табиғатыны тұшында да, бұл солу жерде милетімізіне ашға детлері біле байламлы музей Қарачай арбазда барды. Бұ жер жашынарча милетімізіне әрі әдетлерін, құру бізіні халқымызыны келетшілері болып қалмай, башқа милетлі да білерча, бұлайыны тамадасы боташланы Мұса көп ішетеді. Мұса көп заманны ішлемей тұрып, сізіні мабу сезонығыз дейге орысча ашылды, мабу аурудан сонра қалай ашылғанға санайса, ашылуын қалайға санайса? Екі қолды ішті келді. Нормал адам милет жүріп башлаған. Бірінші екі бұлайды да жүрмейелім, саттығы жүрмейелім мүлет. Акүнне, мин адам зат келе болу. Іштей біздің бәті бізің. Жүге санаймын. Көбісі маған Москвадан, Лушақарлан келелім. Қазандан келгенде бар Ростов. Ростара Палесора мабайда кабіні болды дей бізді. Пятигорский, Кисловодский затты үй келелім. Мен мұны алғалы 25 жыл болады, но бірінші 10 жылын ішлемегемін, башқа атла бәкірешен. Сор 15 жылын маға құрубының бәкірешенеді. Сора Малайда 25 адам жашайды. Енді 25 адамға тет тұрамыз. 4-5 айдан қазір болдық болу бәстін сәбіз. Башында бұл немеде болып та күліп те немебіз. Жайға жаралы, кафебіз бәрі. Жатанды бошайыз бұры. Екі айдан бошайық болуыз. Мен бұл азатты кесім тұшына айланға бек сүйенді. Мен әпше оқуын бір қырсымал докторға оқуын. Сурая башлағанды, алғанды, көзім қарап, енді құру бүлін бар күрішіме. Сурая атларымыз бар, майлыған зиплайн дейді, бізді зиплайн. Бір талай зат квадрацикл атлаба күрішіміз, адам милет келет жаратып. Башлары көк кежете мейік терекле, жылтырай барған таза су, аңға қошылған чучқұрла, аны бұла бірге милет хантла, бұлайға қуат саладыла, берекет береділе. Келген қонақла бірінші айранны, екінші да қычынны сорадыла. Уже бізге хапарын айтқалла деп, келіп алғалла барла. Шынды неінші түрлісі барды сізде келген қонақ орға? Төрт түрлі. Қайсылар орға? Гардош қычын, чүгіндір қычын, әт қычын, и пішлақ бөреклеріміз. Милетімізіне ашқа дәтлері біле байламлы Бал Чучқұрлада көп түрлі іш етіледі. Айранға сый бере, аңға байрам етеділі. Аны бұла бірге көп фестивалі да боладылар. Мұса, сенде қар жыл сайында милетіне ашқа әдетлері біле байламлы, байрамлы көп боладыла. Ала қайсыладыла, сонра алаңда бардырғаныңы мағанасы не деме бұл әрі жерде? Біз
этнографический, на фестивале тебе, да, праздник Айрена. Ну, она, Меткин, вообще, уже масса искрит, это было, это про это было, это был Мазбус, пандемия, на меня проблема на раба. Лекчерде оқылмады менің Макапказ ранцы. Ну, қайдан қоншыларымыз айран зат алаған еметкелерін. Оланы бұлай ұшатмай, ән шөйтіп ашпаған. Ну, милет келет, жаратат, олай бұйылды уже звант еттір ола. 5000, 7000 адам, 8000, 10000 адамға береді жоқ. Алла бір адам келеді. Тора, ну, кім бісе Аллай затлабай, күрешей керек, ошты. Амшы күреше болым, айдан. Бері келген адамла заманларын зауқыла шырыча көп түрлі сейірлік зат барды. Балчы Чорла атлы солу базада келген адамла Маблайда 120 метр мейкілігі болған Маблай сейірлік чыбықта ұчарға болықтыла. Аны аты зиплайынды. Келген қонақла аңға кертіда сейір болып кетеділі. Саулай дүнияға атлары белгілі қарачай тұқымлы атла бұла байламлы бұлайда көп мероприятиялы боладылы. Джигитовка, ат жаптыру, дағыда башқа затылы. Муса, сенде көп қарачай ат барды, аны бұла байламлы қалай мероприятиялы болады сенде? Мен байда, неме іштей тұрабыз да, ма алан шақарды, этнографический комплекс. Байда, беш кере мен немелетке, конный пробекле, 40 километрге, 80 километрге, 120 километрге атқа. Этмап саат сентябрда дәрколыз Кубак России деп. Айтқалайын сағыш әйіп тұрап, дәте екметмейік деп. Ну, бұлайда, малымен әте тұрған жерімізді. О, Джигитовка баға бір деме тейік деп. Қарам бұш қолға да құрап, сұра ма Асетиядан 2 жаш келбіштегік де келді да. Енді Алла айтса, бұл емет алып құлмаз біз. Ну, келі жылға кетіп, майлаға. Байда Алла пызат әтсек деп. Ну, милетке де, сұра ма бұл туристеге немелеге. Әм Россиян келген немелеге. Алла айтла барла, ма байда сенде? Ну, бұлайда, менде басында, бір монгол ат бар, сонда бір екі англиш, ну, английский дейміз да. Алла екі атта барла, қарача атлала, байдала, барла. Бұлайыны кірсіз хауасы бұла солуған адам қару алып кетеді. Тамашалығы о адамны көлін көлтіреді. Халкешілені Зумрат Бердилан Расул, Гитче Карачайдан, жаңылықла. Бағалы қараушыла, біз мұныба жаңылықланы бошайбыз, сау қалығыз, сен көрешейік.